Teumasok ayah gurée bandum. Watée neupeugét rapat maulid di meulasah bék lakée péng. Neupeugét meunoe mantong. Pengumuman seluruh masyarakat, geutanyoe maulid buleuen 10 jatuh uroe Senin tanggai fulan, buleuen fulan, tahun fulan. Na reuncana neuneuk sumbang neudekati dusun maséng-maséng. Nyang na reuncana khan 2000 neudekati dusun neupeugah padum boh bungkôh, nyang na reuncana peue neuneuk sumbang neupeugah bak dusun maséng-maséng. Inan taneuk kalon ék na meukeumeuet até keu Nabi. Berarti meunyoe beutôi-beutôi galak keu Nabi, sitrok uroe geuh. Nyoe pat bak lôn 1 juta. Nyoe pat bak lôn 500. Nyoe pat bak lôn 700. Nyoe pat bak lôn 2 juta. Nyoe pat bak lôn 200. Nyan berarti dari hati nyang paling dalam geujok nyan. Jadi meunyoe tapeugét rapat lam meulasah nyoe sumbangan 200 sapo. Pane 200 mublang kalau takeumukoh 50 gaséh. Lakée kureueng lom. Keu Nabi lakée kureueng, keu Nabi lakée kureueng. Jadi roh Nabi teukeukon, "Ya Allah, meunoe keu lôn." Bék ilée tapeugah keu Nabi, maksud tanyoe na keuluwarga. Geuneuk pesta keu aneuk. Dalam pesta nyan cekcok lé, adu-adu mulut lam rapat. Iseuôt an linto, meunyoe lagée nyoe cara neukhauri keu lôn, bék neukhauri keu lôn. Gohlom neukhauri ka lôn paké. Iban meupaké, nyang peugah ladôm duek noe, nyang peugah kakak duek deh, nyang peugah abang duek deh. Jadi meunyoe lagée nyoe neukhauri bék meunan keudeh, saka kandong nyoe hana yum bak diri ureuëng droe. Dong meunan kira-kira. Jadi Nabi juga lagée nyan, bék lakée-lakée kureueng péng watée sumbang laju seikhlas até padub. Ha, teumasok aneuk muda. Aneuk muda watée jak cok sumbangan lam gampông, watée neulakée péng meunyoe jok keu aneuk yatim bék boh nan aneuk yatim. Takot watée tajok roh keu aneuk yatim. Karena nyang geupeunan yatim la yatama ba'da ihtilam, hana geupeunan yatim nyoe ka balek. Dan nyang geukheun yatim man mata abuhu dunal bulugh, aneuk nyang maté ayah nyang gohlom balek, maté mak kon yatim. Man bahasa Aceh geukheun meutui. Jadi meunyoe roh meurumpok péng umpama talakée sumbangan keu aneuk yatim, keu aneuk yatim, keu aneuk yatim, ureuëng gampông seunang. Geujok ju mandum péng. Meusaho péng 100 juta. Nyang na aneuk yatim lam gampông nyang gohlom balek cuma 10. Berarti 10 juta lakoe. Roh ka tarek 5 juta tasewa son, payah bayeue, sabab son kon yatim. Payah bayeue. Itarek lé aneuk muda 5 juta teuk jak bloe kaméng, lheueh acara sie kaméng, payah bayeue. Sabab watée lakée keu aneuk yatim. Seandai jih watée lakée bék boh nan aneuk yatim, hana peue. Seudeukah bacut keu teuk malam na acara, seudeukah bacut pimpinan muda, tasumbang teuk ho-ho nyang tajok, teukumpol péng 100 juta. Lam gampông na aneuk meutui, lam gampông na aneuk yatim, lam gampông na aneuk mantong mak mantong yah gasien, lam gampông cit le nyang payah tajok mandum peuék keunoe. Maksud jih mandum jok. Aneuk meutui jok, aneuk yatim jok, nyang ka balek jok, hana balek jok, nyang gasien jok, jok ju. Keu kuson jeuet. Keu kawak cok jok, sibacut lhèe kajak. Beurangkat ho jok. Sama lagèe uroe Jumat. Nyan cèlèng nyang ijak iku ureueng nyan. Nyan beurangkat ho jok, sabab hana mutlak. Nyang mutlak ata modal tamong likot bak kama khatib. Lheueh saleuem seumayang geutamong ju ureueng sidroe. Panitia nyoe pat péng 1 juta neubloe seng. Nyan baya cok aju 100 jak bloe kuah, hana geubuet ka geuyue bloe seng. Pun keunan jeuet seng. Tapi meunyoe tageutiek lam cèlèng nyan hana mutlak nyang barang kaho jeuet. Ata lam cèlèng. Kamoe ureueng agam uroe Jumat ka na lewat cèlèng. Mai kamoe ladôm hana rhot mumè péng, ka jeuet dai deuh cèlèng pét. Ban deuh cèlèng pét. Watèe lewat bleuk, paih tableuk ka ikeue pét lom. Di kamoe Jumat meulung-lung ngon cèlèng. Ya, makanya Nyoe keuh, nyoe keuh, teukeudi bék takot keunong ayat. Teuh ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Tahukah kamu, ya Muhammad, orang-orang yang mendustakan agama? Lima. Yang pertama, orang yang menghardik anak yatim. Jadi lagée malam nyoe cocok hana ureuëng peuék keunoe. Aneuk miet yatim yang malu dan memilukan peuék keunoe. Itu berarti kok pandai kan? Tapi malam nyoe hana geupeuék, lôn deungoe péng meunoe pih paih jai, gak that ureuëng gampông nyoe. Mudah-mudahan selamat iman, selamat iman, mudah rezeki, beutrok langkah Madinah dan Mekah. Amin. Na rindu mak ngon kah? Hana payah tanyong teungku, cit rindu lôn that-that nyang bék nipeubloe nyang kamoe. Ha. Oh, Mekah beuleupah, Madinah beuleupah, meuh bék bloe, hana cara. Nyan boh kai lé. Jadi malam nyoe rasa senang dan bahagia tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Nabi Adam. Nabi Adam, Allah neupeuduek lam syeuruga. Watée neupeuduek Nabi Adam lam syeuruga, tamong Nabi Adam lam syeuruga kareuna na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Maka jih Nabi Adam tamong lam syeuruga kareuna na Nur Muhammad bak sulbi gobnyan. Óh watée Allah neupeujeuet Nabi Adam, neupeuéh. Dan neupeuéh Nabi Adam, ijak Iblih nyang rudai babah di pruet. Geujak malaikat geucungké babah Iblih. I babah Iblih jeuet keu asée, euncit geucungké jeuet keu pusat. Geupusat tanyoe nyan cit geucungké jameun. Tapi bék teuk suami ka daleueng pajoh bulu, geusue bajée, jeuet pusat. Keu peurumoh sang jok geucungké jameun. Bék-bék dawa keu pusat, lôn peugah asai pusat. I babah Iblih jeuet keu asée. Geujeuet meunyoe rumoh na asée, nyan malaikat han tamong. Eh? "La tadkhulul malaikah baitan fihi suratun wa kalbun." Han tamong malaikat bak rumoh nyang na asée, nyang na patong. Nyoe rumoh-rumoh nyang hana tamong malaikat. Enteuk meunyoe na, woe inoe taubah. Peurtama, rumoh na asée, nyan han tamong. Keudua, rumoh na patong, nyan han tamong. Keulhée, rumoh putôh keuluwarga, nyan han tamong. Keupeuet, rumoh durhaka mak ngon ayah, nyan han tamong. Keulimong, rumoh ureuëng pajoh hareuem, nyan han tamong. Nyang maksud hana tamong malaikat rahmat, nyoe malaikat maut teutap tamong. Bék teuk wak mita aneuk asée nyang dua aneuk nyan seulamat bak malaikat maut han. Malaikat maut ada lam puang tai geupreh. Nyoe malaikat pembawa rahmat, malaikat pembawa seunang hana tamong. Alheuh nyan asée jeuet bak i babah Iblih. Maka jih watée lewat teuta éh malam lam rumoh, kana teuka kadang tajak bak gampông keuluwarga dan dalam perkampungan kana asée, kadang ureuëng nyan teuh asée-asée lé bui lam uteuen. I musu panyang-panyang. Tanyoe lam rumoh. Ung lé su. Nyan tanyoe lam rumoh baca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," baca. Pakon? Karena asai musu nyan deuh Iblih. I musu panyang-panyang nyan deuh Iblih nyan, deuh Iblih, deuh kala Iblih nyan. Maka jak tanyoe lam rumoh baca auzubillah. Nah. Jadi teungku asai deuh kala Iblih nyoe. Man meusulông keunan Iblih kiban? Ha, meurumpok ngon asai lakée meutan jih. Iblih. Iblih nyang yateue. Imiyup Iblih syaitan. Imiyup syaitan jin. Phon Iblih, nyan syaitan, nyan jin. Jin bagi dua, na jin Islam, na jin kafir. Teuma beda jin ngon ureuëng, sawa jeuet jin ngon ureuëng. Minal jinnati wan nas, sawa geuseubut. Awai jin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa, awai jin. Teuma beda jin ngon ureuëng, meunyoe ureuëng deuh-deuh. Jin hana deuh-deuh. Jadi meunyoe na geupeugah buet meunasah hana deuh-deuh, ah, tak kamu tahu lagi. Na buet meunasah hantom deuh-deuh. Maka jin bagi dua, na jin Islam, na jin kafir. Ha. Na buet nyang geubeunci lé Allah, geubeunci lé jén. Allah geubeunci, jén dibeunci. Peue buet? Biasa kan meunyoe ka geubeunci lé Allah kan galak jén. Nyoe Allah geubeunci, jén dibeunci buet nyan. Nyan kan. Istinja ngon tuleueng. Karena tuleueng makanan jén. Allah hana geuridha istinja ngon tuleueng, nyoe istinja deungon batée. Ijén beungéh sabab makanan jih. Berarti buet nyang beunci Allah dan beunci jén, istinja ngon tuleueng. Nanti kalon bab-bab istinja. Ha, meunyoe mak na jak beuet, pasti na muphom mak. Na beuet mak? Na, insya Allah. Nyoe meulatah peunoh han lheueh uri rumoh mandum, ya. Nyoe. Ha. Nabi Adam lam syurga. Dudoe. Allah peujeuet Siti Hawa. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Ya malaikat, tarék tuleueng rusok Adam." Tarék. Watée geutarek hana rasa sakét. Sinan kheueh kana na rasa gaséh sayang lam keuluwarga, kana watée geutarek hana sakét. Seandai jih watée geutarek sakét, nyoe siat paki lam rumoh. Lheueh geutarek tuleueng rusok geupeujeuet keu Hawa. Lheueh neupeujeuet keu Hawa geutanyong lé Nabi Adam, "Soe gata?" "Lôn Hawa." "Keu soe neupeujeuet lé Allah?" "Keu droeneuh." "Keu lôn?" "Nyoe, meunyoe keu lôn jak keunoe bak lôn." Kheun Hawa, "Hai lôn, droe jak bak lôn." Kheun Adam, "Hai lôn, awai jeuet lôn." Meudulak-dulak crôn han tem-tem jak. Dudoe Nabi Adam beudôh. Sinan kheueh teujadi jak lakée meulakée dari ureueng agam jak bak ureueng inong. Meunyoe seumpat Siti Hawa beudôh, ka abéh bak ureueng inong. Kamoe ka keupreh-preh dudui mantong. Preh-preh meuseukat mantong nyang droeneuh ba. Tapi Nabi Adam beudôh. Ban geubeudôh Nabi Adam langsong keuneuk mat, kana nafsu. Keunong teguran, "Adam, bék lé sentuh Hawa sigohlom gata tunaikan jeulamé." Nabi Adam geutanyong, "Ya Rabb, ya Allah, peue jeulamé keupada Hawa? Peue méuh, zubarjad, yakut, berlian, seudangkan lam syeuruga dum?" Neujaweueb lé Allah, "Adam, seulaweuet keu Muhammad 10 goe, na nyang peugah 100 goe saboh nafah." Geuyue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 100 goe saboh nafah. Geumeuseulaweuet Nabi Adam 100 goe, hai tem trok 100 putôh. Dudoe geusambong lom, nyang keunan phon mutang jeulamé. Sabab watée geupacah han trok, nyang keujeuet na nyang duek ka lheueh geujok lhée, lam sisa lé pajan geujok lom. Tan lé Nuhan, Nabi Nuhan na cit nyang mutang, mak bék that lakée lé mak sabab ka ék meuh. Ha, that lakée ék asam lambung tu. Kan? Dudoe lé neubaca seulaweuet lé Nabi Adam, neusentuh Siti Hawa. Sebagaimana Nabi Adam hanjeuet geumat Hawa sigohlom seulaweuet, meunan kheueh umat Muhammad hanjeuet sentuh syeuruga Allah meunyoe hana peunah seulaweuet keupada Nabi Muhammad. Makanya seulaweuet keu Nabi, seulaweuet, jangan main-main seulaweuet. Allah geuyue seumayang bak tanyoe, Allah hana seumayang. Allah geuyue puasa bak tanyoe, Allah hana puasa. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe, Allah hana zakeuet. Allah geuyue haji bak tanyoe, Allah hana haji. Tapi di saat Allah geuyue meuseulaweuet bak tanyoe keu Nabi, leubeh awai Allah peubuet barô geuyue bak tanyoe. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa seusunggoh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, berselawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi. Allah seulaweuet keu Nabi geupeunan rahmat, malaikat seulaweuet keu Nabi geupeunan maghfirah, tanyoe seulaweuet keu Nabi geupeunan doa, seulaén tanyoe geupeunan tasbeh. Dari Allah rahmat, dari malaikat keampunan, dari tanyoe doa, seulaén tanyoe tasbeh. Teuma teungku jeuet tameudoa keu Nabi. Meunyoe hanjeuet doa keu Nabi, keupeue doa lé azan? Ci baca doa azan keu soe? Allahumma rabba hadzihid da'watit tammah was salatil qaimah, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadhi, keu soe? Keu Nabi Muhammad. Malah neutuléh lam kitab laén, soe nyang baca, sering-sering baca, "Ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah," sabe-sabe baca, uroe kiamat mendapat syafaat bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asai duek-duek nyan sabe. Teudeungoe duek, "Ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah." Nyan sabe-sabe bak babah. Nyan uroe kiamat singoh ureuëng nyang mendapat syafaat bak Nabi. Nyan keulebihan baca ati sayyidana. Tapi meunyoe lheueh azan mandum, nyoe ata amalan hari-hari. Nyan. Sigoe taseulaweuet keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah. Tabaca meunoe, "Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sigoe keu Nabi, 10 geubalah lé Allah, geutanyoe geubalah lé Allah. Bék ilée tapeugah 10 geubalah, saboh mantong geubalah kiban hi teuh. Sabab Allah balah, kon ureuëng laén, Allah balah. Umpama meunoe, na ureuëng kaya lam gampông tanyoe. Di gampông apa ya? Seuntok Usah. Geupeugah pengumuman lé ureuëng kaya. Kaya rata ureuëng, dermawan pula. Pengumuman, seluruh masyarakat Seuntok Usah, neutulông langkah rumoh lôn, neumé breueh saré. Tanyoe bah kaya nyoe, mé breueh. Lôn bri contoh, lôn bri contoh. Pengumuman seluruh masyarakat Seuntok Usah, neulangkah rumoh lôn jinoe, bandum neuh, dan kampung-kampung sekitar, berarti brat kaya geutamah lom. Neutulông mé breueh saré sapo rumoh lôn, dan watée neuwoe neupuwoe 10 aré. Watée neujak neumé siaré, watée neuwoe neupuwoe 10 aré. Lôn keumeung tanyong, na ureuëng nyang hana jak? Ha? Na? Uri that. Ingat duduek binéh jalan, ni kok kabeh jak dum. Kai mé breueh saboh-saboh aré saboh, kabeh jak dum, podo-podo meusak-sak jak. Pakon? Sabab puwoe 10. Ingat duek dulu kok jak. Ikot kabeh jak nyan duek. Nyoe malam nyoe mé saré kan? Nyoe malam nyoe ka na mé saré kan? Nyoe watée woe padum aré puwoe? 10. Lôn tanyong na nyang hana mé? Na. Pakon hana mé, kon keunoe geujak, bak idéh geuh, yo bunoe jak. Roh bunoe duek bak keuda kupi nyang nyoe bu. Ikot jak mé saré keunoe sabab woe watée puwoe 10 aré nyan. Ah, makanya meunan bandengan seulaweuet. Sigoe tabaca keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah. Bunoe lôn bri contoh. Nampak, mak? Ah, nanti bèk bosan-bosan. Saya akan duduk, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Teungku, na payah tamah Sayyidina. Neutamah pih jeuet hana pih, meunyoe neutamah leubeh meuadab ngon Nabi. Nyan na beda teuh Muhammad jak u blang teuh Muhammad Nabi. Meunyoe Muhammad Nabi tamah Sayyidi, Sayyidina. Sabab Muhammad ka lheueh, meunyoe Muhammad Nabi tamah Sayyidina. Oh, Teungku, Nabi hana geupeusayeut-sayeut droe geuh. Ah, na Nabi sayeut droe. Kheun Nabi, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah." Lôn panghulée aneuk Adam pada hari kiamat. Nabi pernah geuseubut droe sayyid, sayyid pernah Nabi geuseubut. Maka tamah Sayyidina meutamah adab ngon Nabi. Nyang tamah boleh, nyang tak tamah pun boleh. Hana payah meudawa-dawa. Ya, tapi meunyoe tatamah leubeh lagak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Teungku, seulaweuet kok le agoe. Meunyoe seulaweuet mak meuribée bunyi seulaweuet. Tapi nyang dari Nabi nyang teuh. Nyang dari Nabi seulaweuet dalam tasyahud. Nyan nyang dari Nabi nyan. "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim sampai Hamidum Majid nyan nyang dari Nabi. Nyang laén, na nyang geutuléh lé sahabat, na nyang geutuléh lé tabi'in, na nyang geutuléh lé tabi', na nyang geutuléh lé ulama untuk menyanjung-nyanjung Nabi. Maka uroe nyoe piléh teuseurah mau nyang mana suka salawat kepada Nabi. Man na peue tasalawat keu peue dong, tanda menghormati Nabi. Man na pernah dong? Pernah. Ureuëng Madinah mantong watée tamong Nabi geubeudôh ureuëng inong. Geudong bina jalan ureuëng inong ngon aneuëk miet, geupéh duf, duf nyan ata nyang ubé piréng. Ha. Geupéh ata ubé piréng nyan. Thala'al badru alaina min thaniyatil wada'. Wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Geusambot ureuëng Madinah. Berarti tanyoe bunoe nyang tadang-dang mirip ureuëng Madinah, man trok ulôn. Baru mirip. Geujak lagée gurée Teungku Sal Bramuda baca syair bunoe, tersentuh ulôn. Karena pakon? Karena malam nyoe maulud, syair membawa juga maulud. Ya, mana? Aneh nyan. Salawat dari Allah rahmat, dari malaikat maghfirah, dari tanyoe doa, selain tanyoe tasbih. Nabi mah geumeuseulaweuet lé Allah, geumeuseulaweuet lé malaikat. Na malaikat di langét keudroe. Meunyoe malaikat paling banyak, paling banyak peuneujeuet Allah malaikat, dan nyang paling banyak di langét. Karena di langét na bilék-bilék. Nyang keudeh dum malaikat. Malaikat tak terbilang banyaknya, yang tahu cuma Allah. Meuseu neutanyong, nyang paleng le peuneujeuet Allah peue teuma, Teungku? Jawaban jih malaikat. Nyang paleng raya peuneujeuet Allah peue teuma, Teungku? Jawaban jih aras. Meunyoe nyang paleng raya aras, meunyoe nyang paleng le malaikat. Malaikat di langét sidroe. Nabi saboh uroe teungoh neuduek-duek Nabi trok malaikat Jibril. Malaikat Jibril barangkapeue jeuet geupeurupa droe, nyang hana geupeurupa keubui ngon kasé, nyang laén neubeu peurupa. Jadi saboh uroe meurumpok deungon Nabi, kheun Nabi, "Ya Jibril, nyoe Muhammad, pakon wajah uroe nyoe teuseunyum-seunyum that?" Ya, kheun Nabi bak malaikat Jibril, "Pakon wajah uroe nyoe teuseunyum-seunyum that?" Kheun malaikat, "Ya Muhammad, lôn peugah ceurita bak droeneuh saboh." "Ceurita peue?" "Nyoe ceurita nyang ajaéb that-that lôn peugah bak droeneuh." Nyan Nabi peugah haba ngon malaikat Jibril. Jeuet kheun Nabi. Jadi Muhammad kan, lôn dong jak-jak, na lôn deungoe sidroe malaikat geuklik di likot Bukét Kif. Jadi gobnyan geuteupeue lôn trok keunan, dan lôn geuteupeue gobnyan. Tapi gobnyan tinggai di langét ideh. Peungawal gobnyan 70 ribée droe laén nyang kawal gobnyan. Nyang kawal gobnyan, 70 ribée droe malaikat laén kawal gobnyan. Teuma, nyang keu lôn kalon ka rhot u yup. I likot Bukét Kif, troh lôn keunan lôn kalon sayeuep patah, geuklik, geuklik bumoe bulut. Berarti jai that mata jeuet. Alian kon meubulut bumoe, ie mata nyoe sampai jeuet darah. Bulu munaran darah dari geuklik. Jadi geukheun geutanyong lé Nabi, pakon? Malaikat Jibril geutanyong bak malaikat nyan. Geukheun malaikat nyan, "Neusayang keu lôn." "Pakon?" kheun Jibril. "Lôn ka rhot dari ateueh nyoe u yup." "Man droe ka ideh tinggai?" "Nyoe." "Droe peungawal 70 ribée kan?" "Nyoe." "Nyang kawal pat?" "Di ateueh." "Nyang keunong kawal?" "Nyoe u yup." "Peue jeuet rhot?" "Lôn." "Nyang ka geuklik?" "Sayeuep ka patah." Malam Mi'raj, malam Mi'raj, lewat Nabi Muhammad. Malaikat i langét beudôh. Teungoh sujud, beudôh bak sujud, teungoh rukuk, beudôh bak rukuk, teungoh ibadat mandum beudôh peumulia Muhammad tu. Lôn, peuduek uroe. Ilôn kubimbang ibadat droe ku. Hana beudôh teuh. Nabi Muhammad lewat ju sampai Sidratul Muntaha lewat. Nabi Muhammad lheueh leupah Sidratul Muntaha, lheueh meukalam ngon Allah, geupeutreun.